Rimchaksoa sakantikon da·alni skanggipa koborona, indake salni bakkoba an·ching aditaming koborrangni gimin knenba ma·sina ra·skana gita man·gen. Na·simang koborrangko namnikgenchim ong·ode salantion channel visit ka·enba koborrangko knasona gita man·gen, indake na·simangna pring an·tam ia channel-o agisani koborrangko parakate on·na skaenga. Indake da·al pringni bakkoba na·simangna adita nangchongmotgipa aro a·gilsako ong·enggipa obostani gimin kandik kandik dake parakatna gita sienga. Da·al salni skanggipa koborni gimin niatgenchim ong·ode Punjab a·dokoniko da·alo koborrangko knasona gita man·enga. Indaken iano me·chikma saksako jean bilsi 55 ong·gipako indaken jean uni depante je me·chiksakon mikchaenba namijakenba uko depatchi ba·atachim, indaken uko seke katachim. Uni ma·drang maharirang ua me·asani ma·gipako jean uni niotangba obititang dakgiparang re·baenba uako nagande re·jomatenba uko doka satanirangko daka inenba koborrangko knasona gita man·enga. Kobor an·chingbarangna name dake parakatani gita ia me·chikma saksako indake namijakenba doka satani ja·mano me·chikma police station-ona re·angenba ua manderangko FIR ka·doaha. Indaken ja·mano police-rang re·baenba je manderangan dos dakachim manderangko rim·jok inenba koborrangko knasona gita man·a. Ia a·sel obostara mija re·anggipa masni 31 tariko ong·a inenba da·alo kobor segataniko knasona gita man·a. Bilongen aiao inmanpilgipa koborko da·alo Punjab-oniko knasona gita man·a. Indaken jean uni depantesa ian namijakenba uko mikcha ka·saenba je me·chikko namijakenba roachim aro uako seke katachim uni kosakkosa da·alode re·baenba uni ma·gipako chola ba·ra okenba uko nagande re·jomatenba doka sataniko dakjok inenba koboro segatataniko knasona gita man·a. Minggipin koborona re·baskana, indaken da·alo aiao inmanpilgipa koborko ba misilpilgipa koborko da·alo knasona gita man·enga. Indaken depantegipa pagipako bike ra·e on·jana, indaken uako petrol rudapenba uako rong·techi gogakenba so·ojok inenba koborrangko knasona gita man·enga. Ia a·sel obostani gimin niatgenchimode ian Hyderabad a·dokoniko knasona gita man·enga. Indaken depante jean bilsi 28 ong·achim, indaken ua drugs addict ong·a inenba koborko knasona gita man·a. Indaken drug addict ong·enba ua pagipako gari dabiachim indiba pagipa una ra·e on·jachim. Indaken pagipani gari ra·e on·jana ja·mano pagipamin aditan kajia ong·aha ba pagipa baksa aditan nanggrikaha. Uni ja·mano pagipako rikenba petrol rudapaha. Indaken pagipa katenba an·tangni janggina katpaachim indioba uako rikruruenba indaken rong·techi gogakenba uni skoko rong·techi gopretenba ja·mano pagipako petrol rudapenba so·ojok inenba koborrangko knasona gita man·a. Bilongen aiao inmanpilgipa koborko Hyderabad a·dokoniko knasona gita man·enga. Ia koborni gimin niatgenchim ong·ode bilongen misilpilgipa koborkosa knasona gita man·engjok. Indaken da·alo pagipani kosakon jean an·tangni bi·saan, jean an·tangni ba·atgipa chi·atgipaan pagipako indake so·ote galanirangkosa knasona gita man·enga. Uni gisepon na·simangara ia koborni gimin maiko chanchia, na·simangba comment section-o comment ka·enba janapatpachina. Indaken da·alode ka·sa nanggijanian sokbaengaha, jekai agansogimin donga, jekai an·tangni depantekoba palgen ba an·tangni pagipani kosako chadenggen. Ia obostarangko da·alo an·ching nikna gita man·enga. Indaken da·aloba pagipa saksakoan depantegipa petrol rudapenba uko su·enba ba rong·terangchi gochichenba so·ote galjok inenba koborko knasona gita man·a. Minggipin koborona re·baskana, indaken na·simangoni saoba tangka paisarangko kamaina sikengnaba donga, na·simangna uiatjolna. Ia app-an bilongen namgipa app ong·a, na·simang kamaina gita sikgenchimode ia app-ko download ka·enba kamaina gita man·gen. Indaken na·simang iano spin ka·eba tangkarangko man·gen. Beben anga an·tangde iano da·alo spin ka·enba antio 3000 tangkarangko man·enga. Indaken na·simang skanggipa chang ong·genchimode iano 2000-kosan man·aigen. Indaken na·simang ka·te ka·te iano level-rang barijokono na·simang aditan tangka paisarangko man·gen. Aro iano refer ka·eba kamaina gita man·a. Beben anga an·tangba iano share ka·mamange da·alo 26,000 tangkarangko man·aha. Na·simangba indake kamaina gita man·gen. Aro iano lottery ra·eba kamaina gita man·enga. Jean iano iPhone donga aro Android phone donga aro bike-naba na·simang lottery-ko ra·na gita man·a aro tangka paisanaba 10,000-oni ino 1000, 2000-ona kingking na·simang lottery-ko ra·enba kamaina gita man·gen. Bilongen namgipa app ong·a. Jemangan tangka paisarangko kamaina gita sikengachim, na·simang download ka·enba kamaipachina, link-ko description box-o ong·manjok, remna download ka·enba, na·simang, na·simangni phone number OTP gapatenba kamaipachina, an·ching minggipin koborona re·baskana. Koborrangko man·soani gitade, da·alo koborona uiatani gitade ba segatatani gitade, iano Rajasthan a·dokni Phalodi a·jaoniko knasona gita man·enga. Iano demechikgipa jean class 11-o poraipaengachim uako poraijani gimin pagipa go·olchi dokchichienba uko so·ote gala inenba koborrangko knasona gita man·enga. Ia a·sel obosta ong·ani ja·mano jen me·chikni mamatang ia pagipani kosako re·angenba case FIR ka·aha, deken ua pagipako police dolrang rim·jok inenba kobolko knasona gita man·a. Bilongen aiao inmanpilgipa kobolko knasona gita man·enga. Deken da·alo pagipa ia me·chik bi·sako baditaba salonian poraikana aganachim, deken uni exam sepangani gimin uako poraikana agangenchimoba me·chik bi·sara poraijachim, deken poraijani gimin uana me·chikara deken phone-rangko kal·ake deken romikprange dongaiachim. Uni kosako pagipa ka·o nangaha, deken salsa ua me·chikko re·angenba go·olchi dokchichiaha ba dokpepetaha, uni ja·mano de me·chikko deken dokchichienba pagipa saksa so·ote galskaaha. Salantion ia indakgipa koborrangko knasoani gitade an·chingni a·doko ba dingtang dingtang biaprang da·alo pagipani kosako ba demechikgiparangko ba an·tangni bi·satangrangko indaken ka·saanijakenba so·ote galanirang da·alo tangdobataniko nikna gita man·enga. Indaken salantion a·gilsakni obostani gimin niatgenchimode indaken mitchibegipa aro misilpilgipa kamrangni giminsa knasona gita man·enga. Indaken da·aloba ian demechik saksako jen poraija mangmangna ua pagipara go·olchi dokpetpetenba so·ote galjok inenba kobolko knasona gita man·a. Uni kosakon police-rang ua pagipako rim·enba da·alo sing·sandianiko dakenga. Minggipin kobolni gimin knangskana, da·alo Sonibar salni bako gari bus bolsa ian Assam a·dokni Mukalmuao accident ong·aha, dake iano saksa mande sijolangaha. Koborrangko man·soani gita iano sakgnagipa, jean sakbongo dongachim uamang adita sakgnaniko man·enga inenba koborrangko knasona gita man·enga. Daken salantion gari accident ong·enba bang·a manderangni adita sakgnanirangkoba an·ching knasona gita man·enga. Uni gisepon mija re·anggipa Sonibar salni bakoba ian bus bolsa accident ong·enba mande saksa sijolangjok inenba kobolko knasona gita man·a. Uni gisepon je manderangan garirangko salengachim na·simang ka·sine an·tangtangna simsake salpachina, na·simangni garirangko skatang salanichi ia a·selko da·alo chagrongna gita man·enga. An·chingni koborrangde matchota, nichengba sakantikon mitelbea na·simangni koborrangko chakchike knasoanina. Daken an·tamni bakoba an·ching aditaming a·gilsakni koborrangko knangna gita man·gen. Na·simang namnikgenchimode channel-ko visit ka·enba pring an·tam knasona gita man·gen. Nichengba sakantikon mitela, A·chik a·song tangbangchina.